La 25th Amendment Bill upon law ni tu bagi song ke la seno state kilo ya pan lalu betul mo state kilo ya pan to law la pen 25th Amendment law la pen hala non VGR la bang so putak election ni tu nak si song opinion ni la senon exam jin pen tu non memorandum tu pidan je pan se ni tu non council lo non ni tu kapele pok ya tolong an 6 itu law left 6 itu law left efficiency law left 6 itu law left Karbiang long left Karbiang long dia masau long left Karbiang long dia masau long left legal duty long left legal duty long เพลียพรังสีนี่เลยตัวโปรแกรมเกนปีนี้ดัก procession doji di puang angbong lamat si procession doji pulo amat district administration atum Bongo Sena ru Bihar Sena aphan ka pheri pena jo nili tum phan permission ni dile nang pipet lo ni tum phan nang pipet thi ka pe klang ke Bangladesh along gondugul ke do pot la sini tum phan nang pe klang procession da claim nang ni alam e pilon de Bangladesh pule de Bongo Sena lo Bongo Sena tum phan ka pheri pena pot si Ladakh BJP sarkar atum nili tum phan constitution na ting pen procession ke doji aphan assembly ke doji aphan lam kaning je aphan nili tum phan nang pipedet la alangli ili tum a CM abang Mono Chauhan aphan phere pikle Mondo Chauhan alangli phan ing check lab de titi Munna Chauhan alangli phan il tuma CM aphan ing check lab de titi amase alangli hala Munna Chauhan aphan ka phere pena joksi la pen Bongo Sena tum phan ka pheri pena joksi Bihar Sena tumphan ka pheri pena joksi ilitum da khilonjia ohomia adivasi aru tribe hokolor tribe atum aphan itum aphan da meeting na nang pedulongle procession na nang pe claim longle lam da nang paningje longle la sona kam si non claim bom lo latu kopia kemang mesin ang litung procession ke dam ji nitung ke mangke la ke autonomous state nang vekji number 1 autonomous state nang vekji Number 2 ke 6 schedule pangtang bek long nangji lapen ke number 3 ke 125th constitution amendment bill hala bang modify nai larchot nai pupete non ateng ke chokchi non ateng pulote ituma council apan panchayat sika pin chongya kam sika claim lason ke claim nang ni puni tu panchayat ke lage itum do lage itum da metha panchayat dulole hala servan cap pupini ni dulole Dulsung Waisa Pudola, Injang Tiruponyo Songsadwen Pudola, Mukpom Chauhuban Pudola, Dorbar Snong Pudola, Dulsong Waisa Pudola, itu ma metangta dulu halabang nangji setala kici atum a ponchayat abangke lake constitutional long matake tokdo constitution article 243M along take tokdo la kici atum ponchayat abangke dak itum nang ni itum metanga ponchayat halabang itum nangji itum metanga ponchayat allo kasilam nai ke 6 schedule paragraph ke thom along pen si salam nangji Pinana itu armu kecing rumi penan to si somosti penan to si tong do tapi ni komcet si thelong si pini ong e olo komcet anchok tagalilo athema la Munna Chauhan kang check penopot ilituma CM ka pheri penopot police tum phan pusi itum arat ke wang tum phan an ha am tereng ta khang etlo ko plia long ta khang etlo la pen along pu is anatuta delay beteta khang waret lo la si dak nang le dun edet lo DC penang le tum phan la procession rally ke dam ji phan permission na pipe das taminang le tum dam ji ma dam det nang po athema la ke alangli kapeklang pilo Bangladesh long gondugul dopu la kroy me alam lo malake hadak Bangladesh ke halake independent akapreka sovereign country halake hadak kopini ke plang bole dak pilo itum ke thang dai claim kle nang po kam ke do la puthakta Kolkata ke
Chief Minister metang masih procession ke Japon. Lapen Sip Sagor datu mi heta procession do hadakta. Lapen umrong surta procession do. Son si do bom lo. Da ko pio polo ke do long le dat po. La ke tek lo along lo muna Johan pan ka phiri itu ma tuliram rong hang ke la po ye. La Bongo Sena Bihari Sena tu pan ka phiri pen jok. Itu pan na pe do long leke. Nali tumpan ahini min ke bang tumpan khanglap si pulo nong li non hejong je lo. Tare la supporter nali bin ko pilo sarkar pachini ge. Sarkar pan pachini ye son ke claim nang ni pe lo itu ko ano pu po di. Alang li tunge muna Johan pan si pheri bom jalang ke. Lai lo ke sung ke. Muna Johan pan si pheri ji. Pawan Kumar Rai pan si pheri ji. Ojit Kumar De pan si ka pheri. Karbi atom pan pheri ri la tumke. La karbi hijan si paji tupe tat nang ji pusi hala tum ka chisi ili tum pan karbi hijan masor telere mas bhaja pa kam si tum ke claim je pan se chisi oka thu pen hendi okarnu mane karbi atum si inglong aso hijan si inglong aso atum pachi pitira hala Bongo Sena Bihar Sena atum itum along le itu mah det nang cerai tip long Japan si itu mang bong na paji tu pe thadja kam se ke klep pini nang le to phan la procession rally ke dam ji armu che jeng ji phan la ke khang lap ke CM ma hin ben se ke khang pasip ma lage DCSP atung ke chethana links ta hala political leader hedi hala tumalam se arjuji ke da ke CM lo lage